Halo sahabat semuanya, kali ini saya mancing lagi. Sekarang saya mau mancing di aliran Sungai Cikeas. Ya, itu di daerah bangunan itu. Oke, bagaimana serunya mancing kali ini? Ikutin aja video kali ini. Let's go. Wah, ini lokasi mancingnya. Kita coba cari tempat yang teduh dulu. Kita mau prepare dulu. Kita coba menggunakan tegek. Untuk umpan sendiri kita masih setia menggunakan cacing. Cacing adalah umpan segala buat ikan. Umpan segala ikan. Satu joran udah kita turunkan. Naik lele, naik lele, lele lokal. Benar-benar ditelan, susah ngebukanya. Mainlah buat lele. Takut kena patil.
video mancing kali ini. Boleh dibilang hari ini kita hampir boncos. Ya, begitulah mancing. Tunggu video selanjutnya.